pedwar wedi cael ei tynnu ymlaen ym Pencampwriaeth Defaid Mynydd Cymreig. Alun, mae dyn ni'r Tregaron, oedd o Tom a Bethan, Pencampwriaeth Defaid Creiddyn. Tal y bont wedyn nhw oedd o teulu'r Tain, Tyn y Mynydd Pwllheli. A braf iawn gweld dosbarth clybiau ffermwyr ifanc cael ei tynnu ymlaen, oedd o Fflir Roberts a Bernodwydd Sir Drefaldwyn. Wel, dyna ddigwyddiad bendigedig i'r mudiad y ffermwyr ifanc. A chwarae teg iddyn nhw'n dal i gystadlu yma. Mae'n bleser ofnadwy weld nhw wedi dod ymlaen i'r brig fan hyn. A gyda'r pethau sy'n agos iawn at ynghalon i'r Tregaron Welsh, yr rwy'n menw Tregaron. Sydd ar y chwith fan hyn nawr. Ar y chwith. A wedyn mae'r chi ddwy wedyn yn y cenol wy'n y Talabont. Doi o'n tebyg iawn i'r wy'n Cymraeg Tregaron ar yr ochr yma. Ond mae'n bleser ofnadwy weld yr ddau berson ifanc o'r mudiad y ffermwyr ifanc wedi cael ei tynnu ymlaen yn siwd ar y ddangosfa hyn. A Fflir Roberts wedi ennill am yr ail flwyddyn yn olynol adran y clybiau ffermwyr ifanc. Ac yn annog mwy o bobl i gystadlu y flwyddyn nesaf, achos mae e'n wers mor bwysig iddyn nhw bod nhw'n gallu gwneud. Ond, mae yna ganlyniad. Oes, mae'r y Talabont, dio ia? Ie, y Talabont oedd o teulu'r Tain, Tyn y Mynydd Pwllheli. O, na, maen nhw'n bar da iawn. Mae o'n tynnu rei sy'n ail i fyny wan iddyn nhw yn ddoe. Ond mae'r safon yn ofnadwy uchel yma heddiw. Dwi'n siŵr bod o'n waith anodd iawn iddo fo. Ond maen nhw wedi bod yn cystadlu fan hyn ers blynyddoedd. Tyddyn sydd gyda nhw Mwllheli ac wedi cael llwyddiant ysgubol dros y blynyddoedd. Ond yn chwarae teg i Teis, maen nhw yn... A dyna ni! Y Tregaron Welsh oedd o Tom a Bethan Evans, Pencampwriaeth Defaid Creiddyn yn ennill y gilwobl. Ond i chwarae teg, mae'n bleser gweld yr rwy'n Cymraeg, mae'n edrych mor dda ac wedi dod i'r brig fan hyn eto. Mae'n bleser ofnadw. Wel, diolch yn fawr iawn. Teulu'r Tain yn ennill y Pencampwriaeth fan hyn. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw, a dwi'n gwybod bod y gŵr bonheddig hyn yn siarad Cymraeg. Llongyfarchiadau mawr i ti. Diolch yn fawr iawn, diolch. A dim ond bod ti'n cael llwyddiant gyda'r Defaid, ond ti'n gallu ysgrifennu cerddi a straeon, i ti'n aml dylentog. Alla fe fi sgwini englyn i nodi'r achlysur. Ti wedi meddwl rhywbeth yn barod? Na, just falch iawn. Dros ben, annisgwyl. A faint o'r rhain sydd gyda chi? Mae gen rhyw gant a hanner o hynny nhw, gant a hanner o Defaid, Talabont Cymreig yn ochr y Pwllheli. A wedyn, hwn di'r llwyddiant mwyaf da ni wedi gael yn y ffair hyd yn hyn, felly mae'n anhygoel o beth. A sawl cader ti wedi ennill hyd yma? 10. Dwi'n di ennill yn ers spel. Ond ti wedi ennill 10 cader, da ni i'w gweud bod hwnna'n dda. A newn ni nawr i gael sgwrs gyda'r gilwobl. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Tom, llongyfarchiadau mawr iawn. Da iawn, faint mwyn yn golygu ti ar bryd? Gret, mae'n gret y bryd. Mae fe'n gret i hysbysebu'r bryd, rili. Pam deithio'r sales yn hydren awr Defaid a'r hyrdod. So, bych chi gael cardau fan hyn, mae pob beth yn help, dyna fe. O na, i gael dod tynnu mas o mas o rhes o ddeg. Hapus iawn, gret. A chi wedi cael diwrnod arbennig eleni yn dathlu Pencampwriaeth Mynydd Cymreig? Do, dim hwyl yn y Defaid Pencampwriaeth eleni. Ffilon nhw dod yma, ond oedd yn neis gael bach y llwyddiant gyda'r Cymraeg yn lle, ond oedd classes dda yn y Pencampwriaeth hefyd, chwarae teg yn nhw, ond edrych yn gwych. A chi wedi cynnal rhyw diwrnod arbennig i ddathlu y bryd yna hefyd? Do, mi o'n i dathlu yn gytre bod ni'n Pentre yn Llamfiangel nôl yn mis Mehefin a gyda ni diwrnod y brenin, oedd e'n wych cael pawb na hen lluniau a hanes yr bryd yna. Ni wedi cael blwyddyn gret yr un. Wel, o'n i yno, a ddi yn diwrnod arbennig. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Da iawn.